Dahil ko mahigog maon na mong amahan, salamat kayo sa mga kahigayunan nga imong gihatag kanamo diin among celebrate ang 10th birthday ni Saint Lord, among pangayunan na kanimo Lord, ikaw gayud bagaban kaniya, ilabi na diha sa iyang mga ilagaw buhaton Lord, ilabi na usab diha sa iyang pag-alagad nga kanimo ug sa tibuok namong banay Lord. Panalangin kami tanan. Ilabi na Lord, kini among mga kaigsuonan nga naakaroon dinhi, mga kauban ni CJ, maghinaot kami Lord nga hindi silang gayran sa maayong pagbuhat o maayo usab nga pagiya nga kanimo. Lord, panalangini usab kini mga pagkaon karon nga among pagasalusaluhan. Manghinaot kami Lord nga kini makahatag kanamo og dugang, grasya o panagsuod sa matag usa kanamo. Ilabi na sa tibok naming banay. Panalangini ang mga pagkaon, Lord, o dungagi, o bubuhi kami sa imong mga grasya o panalangin. Ilabi na usab ni CG, Lord, nga iyang gisaulog ang iyang birthday. Hinaot kami, Lord, nga sa kanunay, imo kaming gabayan, imo kaming ubanan sa tanan namang mga kalihukan. Ilabi na diha sa among mga inadlaw-adlaw ining tanan among gipangayo o gipasalamatan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Let's sing happy birthday. Si Jay. Ibin sama. Thank you. Na secret. Thank you lang. Thank you sa tanan. Sige. Analain na. Oy. Hinay-hinay lang. Dato na dito. Kana lang igo mahurot ha dayon. Og gusto mo balik lang dili kay kung ano nang largo-largohon. Diamond spoon. Kana mo man na gawas. Nanda sa ilalo. Yari ang wala yan mo. Una. Ano to plato uban? Dato mo. Plato na diyan na.